Eastern Nagaland te etia mamla jai thakia te Hornbill TV pra ENPO President R Tsapikiu Sangtam logote kotha kurise. Aro ENLU pra Delhi jai kena MHA officials khan logo log pa piche draft ania upor ki bhabna ase etu jani paise. ENPO la president pra aro public khan laga acha pra hi jai thakibole janai dise. Deep Saikia logote ekta report sabo Tuensang pra. ENPO aru FNT laga burning issue upor te etia Nagaland te jeneka ekta mahol jai ase, etu laga upor te aji ENPO president exclusively Hornbill TV te kotha kobo. ENLU khan Delhi jaise, age te ekta kotha bishi ulai thakise ki public laga opinion noloi kene, public logote eku kotha discussion nokori kene ENLU khan Delhi jaise. Aru Delhi pora MHA ke log pai kene ki khobor anise, sir pura age te koa nisina ekta draft takhan loi kene ahise aru etu porhi kene clarification dise. To etu la topic upor te moikhan particular sir ke ekta duita hudibo. To sir, ENLU khan Delhi ja age te ekta khobor moikhan huni thaka tu public logote eku correspondent nokori kene, public logote discussion nokori kene takhan jaise koise. Aru ekta draft loi kene apni khan logote pahunchi. Etu draft te ki ase, ki laga understanding hoise, etu public laga curiosity ase, ekbar kobo lage. Tar karne etu Chief Minister pra tar khan logote working paper or this draft etu highlight kuri kene pathai kene thakise. So etu upor te tar khan olop etu puzzle khaise. Etu karne tar khan tu le tu etu MHA te jai kene ama khan logote bi inform kurise. Kintu tar khan jai kene clarify kuribo bole koi kene jaise. To tate tar khan pathai dia highlight etu laga paper tu ama khan logote dekhai dise. Kintu etu tu ama khan logote etu tu nohoi. Etu tu bishi complicated thakise. Etu karne ami khan kuise je etu ki laga draft bi hobi, ki laga etu highlight bi hobi, etu tu amar laga ENPO laga official laga copy naha tak tu ami khan etu tu agree nahoi. Tar khan etu upor te bishi puzzle khai bole amar etu ke ENPO talk team nohole ba etu amar official khan logote tar khan etu puzzle khai bole thakise. Kintu aji tu clarified hoise, etu tu ama khan laga nohoi. Aro etu kuntu ama khan etu rukhi ase, Home Minister pra ama khan ki kowa tu jaldi apna khan logote draft puncha dibo koise. So etu puncha pasote ama khan discuss kuribo. Aro kisman nitty gritty thakise koile mane correction kisman kuribo, eneka kuri jabo. Eneka kotha tu rakhi ase. Kintu aji kali kuntu tar khan etu highlights ahi kena rakhi ase, nohole ba etu circulate kuri ase, etu tu ama khan saise, etu tu ama khan laga tu etu tu agree nai. So tar khan bi buji luise. So ama khan majo te etu misunderstanding na thakibo lage. Etu tu ama khan laga kotha nohoi, and ama khan laga etu ENPO tu agree nai. Etu tu agree nai. Kile mane ama khan laga draft nohoi. Ama khan iman kuntu draft tu MHA logote ama khan exchange kurise, we know. Ama khan jani ase. Etu karne etu aha tu hoile tu ama khan tate tu etu alag draft. Alag alag draft thakise. Aro tate tu hoile tu ekdam etu manipulation nisha bi dikhi loise. Etu karne etu tu ama khan tu accept nakore. Etu ase. Aru sir, etia ekta kotha moi last janibole mon ase, upcoming MP election ase, apuni koa nisina etu tu public laga issue hoi jaise, public ki hobo ki nohobo etu kobo napare. Further ENPO pora bi public logote eneka notification jari koribo neki ki etu election te participate koribo nokoribo, etu apuni laga nijor individual matter ase? Nai, etu toh etu ami khan koise abstain kuribo bole koise. Etu ki nimite ase koile mane ami khan iman etu MCC declare na hora agote ami khan logote fasla kuribo, eneka MHA pra koa pra ami khan rukhi ase, rukhi ase, kintu ban hold kurise. Etu strike ki MCC to already declare. Etu karne etu rukhi ase, rukhi ase, MCC declare kuri dise. So tenehole ami khan logote, we took it as a betrayal. Ami khan logote misha koa nishina bo, amar public tu khusa lagi jaise. Etu karne ami khan election tu ek bar abstain kuri thakibo bole ami khan decision loa hoise. Sir, etu kotha tu aji laga first time nohoi. Every time eneka written bi diye, assurance bi diye, but model code of conduct tu nokora agete resolution thik ekta kotha bhal pora milabo koisile. Hoile bi every time etu kore. To ki hobo sir? Final etu Eastern Nagaland la public tu since the last many years suffer kuri ase. Aru etu karne apuni khan la demand tu authentic ase koi kene Home Minister pora bi nijor koise. Sir, etu manu etia bi puzzle ase, ki hobo asil te, ei Eastern Nagaland la future ki hobo? Nai, etu karne koa. Etu ama khan tu etu kuntu MHA pra ama khan logote promise kurise. Kuntu tar logote ama khan logote kotha lagai dise. Ama khan tu etu hi huni kene bohi ase. Kintu hoile bi etu majo te etu eman delay tactic khile bole. Ama khan etu iman tak pungchi loise, ama khan ki kuribo? Etia tu public la hat te jai jaise, public la decision logote jai jabo. To amar center pra tu dibo bole koise, kintu hoile bi ama khan la draft tu hoile tu joldi na pungchi kene, ama khan la delay dikhia tu hoile tu ama khan tu kot jaga te tu galti ase kobo bi nore. Central government pra galti kuri ase na, na state government pra galti kuri ase, saise bole kole mane, ta khan tu center te blame kore. Kunba tu state te blame kore. Enka ama khan majo te lagai dise. So, decision tu public decision hoi jaise. Etu te ase tu. Sir, 20 legislator laga contribution tu kile moikhan weak dekhi ase? Every time takhan ke elected kuri kena moikhan laga on behalf assembly te kotha kobole pathai. Hole bi every time success tu kile anibo na pare? Oh, tat tu etu takhan nijor, takhan bi responsible manu ase. Takhan bhal kuri represent kura na kura takhan nijor jane. Etu ama khan tu eku comment na kuribo etu tu. Thank you, sir. Aru etia koa nisina exclusively sir pora ekta kotha koise, kuntu MHA pora draft anise, moi Hornbill TV la viewers khan ke ekta clear kotha kobo. Itu draft logote takhan pora pohila kuntu ekta draft sign korise, itu logote kotha olop tate puzzle thakise, aru itu kotha tu takhan kora draft tu nohoi, assurance dia draft tu nohoi. Itu karne takhan itu draft tu nohobo koise. Jetia tak ENPO ke officially Union Home Minister hobi, MHA hobi, tate pora ahi kene draft tu kiba nokoribo, tetia tak tu itu tahan la demand tu alive thakibo. Aru ahibo, aha election te public participate koribo nokoribo, it becomes completely public issue. Public, ECI pora jeneka Election Commission of India pora Nagaland te etia process jai ase, Model Code of Conduct already declare korise. But ekta kotha moikhan analyze kori kene saise koile Model Code of Conduct declare nokora agete itu issue khotom hobo koisile. But itu lengthy hoi ja karne ENPO laga etia bhi issue tu, demand tu alive hoi kene ase. Public laga ekta topic hoi jaise, public laga resolution, public ki kobo, individually vote cast koribo nokoribo, etu tu public laga matter hoi jaise. Aru further etu ENPO bi etu laga opor te notification jari koribo ne nokoribo, etu takhan further meeting discussion aru keneka resolution pass koribo, etu further janibo. Etia tak public laga curiosity tu moikhan dur koribole ektai kotha kobo pare, aji laga meeting tu coordination meeting thakise, aru aji laga meeting te on board te sobke ENLU hobi, ENPO laga higher officials khan ahise. Further Delhi laga kotha tu manu khan hudi thaka tu, manu khan curiosity thaka tu, ekta draft anise hoi MHA pora, itu draft tu ENPO laga pohila logote kotha koa nisina olop tate puzzle point thaka karne takhan itu accept kora nai, aru itu laga opor te clarification takhan bi di dise. Further itu ki hobo, upcoming election te participate hobo ne nohobo, ENPO laga Frontier Nagaland Territory pabo ne napabo, itu laga bishi ekta kotha manu etia bi ase, final decision etia aha nai, but ekta kotha tu stick ase ki ENPO laga demand still ase, aru further itu fruitful result napa tak jai thakibo. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Tuensang headquarter.